Ҫак кунсенче Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнче парабадминтон енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта Краснодар, Пермь тӑрӑхӗсенчи, Самар, Мускав, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи тата Чӑваш Енри ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Хастар спортсменсен вӑййисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Пара-бадминтон вӑййисем пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш хут иртмеҫҫӗ. Апла пулсан та Чӑваш Енре йӗркелекен ӑмӑртусем историнче тарӑн йӗр хӑварӗҫ, палӑртаҫҫӗ тренерсем. Халиччен ачасемпе ҫамрӑксем хушшинче пара-бадминтон енӗпе Раҫҫей первенстви ҫеҫ йӗркеленӗ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑмӑртӑва самай анлӑлатнӑ. Чи вӑйлисен те хастаррисен ретне кӗрес тесе ултӑ регионти 20 спортсмен тупӑшнӑ. Ҫак йышра тӑватӑ Чӑваш Ен хастарӗ. Спортивнӑй школа тӑрӑшнипе пирӗн это Чӑваш Республикин командинче это тӑватӑ ача тӑрӑшса питӗ заниматься тӑваҫҫӗ. Хӑйсем тренерсемпе это спортивнӑй школӑсенче хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗн Шупашкарта та пур. Пӗрремӗш спорт школӑра та заниматься тӑваҫҫӗ. Нумай пулмасть выляма это пуҫларӗҫ. Ну, ылтӑн медальсем ҫуккӑ, но кӗмӗлпе этот бронзӑсем пур. Чӑваш Ен пара-бадминтон спорчӗн сӑпки шутланать. Шӑпах пирӗн регион хастарӗсем ҫак енпе пӗрремӗш кӑсӑкланма пуҫланӑ спортсменсен йышне кӗреҫҫӗ. Вӗсен пуҫарӑвне халӗ ҫитӗнекен ӑру малалла тӑсса кашни ӑмӑртурах пьедесталӑн ҫӳлти картлашки ҫине тӑма ӑнтӑлать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Александров, Юрий Марков.